Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel pour sa Zedi le 9 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, nouvo lalwa SBC in sinyen dan en seremoni State House bomaten. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in vizit Unit Loperasyon Spesyal Barbarons, en unit ki tonm anba Lafors Defans. Touzour dan bilten, gouvernman Ris in donn Dog Unit kat nouvo lisyen pour ede dan bann loperasyon pour detekte drog. Nef zenn profesyonnel in ganny apwente pour vin bann manm lo en nouvo komite ki pou drafte en nouvo polisi pour lazenes. Bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Dokter Patrick Herminie in bomaten ofisyelman siny nouvo lalwa SBC dan en seremoni State House. Prezan kot sa seremoni ti Vis Prezidan Sebastien Pillay, Speaker Lasanble Nasyonal, Sef Ziz Lakour Siprenm, Prezidan Lakour Dapel, Minis Prensipal, pardon, osi byen ki lezot minis, dirizan gouvernman dan Lasanble Nasyonal, en reprezantan board ek Depite Sef Egzekitif SBC parmi lezot envite. Lasanble Nasyonal ti aprouv prozedlwa SBC 2026 le 25 Zen. Apre 3 zour deliberasyon, 17 manm ti vot an faver e 13 manm pa ti vote. La, avek sinyatir Prezidan Larepiblik, i aprezan vin lalwa. Pandan son diskour kot sa seremoni, Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki osi Minis responsab pour Lenformasyon, in fer resorti ki sa lalwa i enn premye ki vreman ankre lendepandans pour SBC, akoz i fer ki napa lenterferans dan son travay e i klerman defini son sart editoryal dan lalwa, olye ki les li avek bann ki ansarz oubyen zer SBC. This is truly an innovation in itself, in that finally, SBC will be handed over to practitioners that relate to the field of media, that will decide its own fate, with the full support and backing of the government, not having to scrounge for resources, but ensuring that SBC grows as part of the digital agenda of the government of Seychelles today. This is a mandate that speaks to the very essence of who we are as a people. Our trajectory of development over the past 50 years has shown that as a nation we can achieve a lot, many. But there is still a lot more for us to do. We call on our broadcaster to nurture creative talent, to reach every age group within our society, and to host the caliber of debate and national dialogue that truly and realistically serves the public interest. It calls upon the SBC to champion sport, to champion culture, to take deliberate and meaningful steps to safeguard the children within our community. These stand among the principal benefits of this new law. It confers a mandate. It sets out a niche. It creates an ecosystem within which SBC becomes, lives, and interacts truly as a national broadcaster, free of impediments, with a clearly defined independence, with a set goal, and a full charter with the full backing of the law. This is what we envision for SBC. Msye Pillay in fer remarke ki sa ki zot in temwanyen ozordi i konstitisyon ki pe marse, akoz SBC pa pour okenn endividi oubyen group. I dir ki SBC pour lepep Seselwa e alors i devwar gouvernman pour asire ki SBC i kontinyen delivre pour pep Sesel. As Minister for Information, having been given this portfolio and seeing the vision that the government of President Dr. Patrick Herminie has for our country, I continue to extend my deepest gratitude to the President for his vision and his unwavering support. The President is setting out a new charter and a new chapter for Seychelles, one that sees growth, one that sees potential, but more importantly, one that will remain for the many and not the few. So, in ending, I would like to say this. May our national broadcaster continue to thrive, to grow, to innovate, and as it writes its new chapter of history, to inform, to educate, and to unite the people of Seychelles. Sel reprezantan board SBC ki ti prezan kot sa seremoni i Joanna Nicette. Mon ganny lenvitasyon pour vini e ler mon ti vin lo board, mon ti ganny nominen par lasosyasyon e mon ti ganny apwente par prezidan ki ti la sa letan. Zour sa Prezidan ti apel nou board, nou ti vini. Ti envit nou State House, annan ti pouvwar, de fwa mon krwar nou'n vini. E la, lalwa in sanze, board pe tonbe, zot in envit nou, e mon'n vini. Depite Sef Egzekitif SBC, Nathalie Rose, ti pe reprezant zesyon SBC kot sa seremoni. Nou tou nou konnen ki'n pase otour sa lalwa SBC, nou'n donn nou pozisyon kot nou krwar keksoz ti devret ete kot sa lalwa. Me politisyen in fer son travay e zot in fer ki lalwa in pase e prosedir i fer ki Prezidan i bezwen assent. Alors, lo en pwennvi profesyonnel, nou travay bezwen kontinyen. Alors, dan tou sa la, piblik deor i ankor pe esper SBC ki kontinyen travay. E nou, lo en pwennvi profesyonnel, nou bezwen fer nou louvraz parey i sipoze ganny fer. E nou tou dan sa domenn nou konnen ki anba ki nou gouvernen etikman nou profesyon. Alors, pe enport kwa ki nou trouv sa sitiasyon, ozordi mon pou dir ki mon'n vin la konman en reprezant SBC, wi, an premye lye, management SBC, me an menm tan osi konman en profesyonnel, pour mesaz se ki SBC nou kontinyen travay e nou travay bokou pli byen ki nou ti abitye fer e gard nou lendepandans ki'n santre sa lalwa. Nou'n rod en leklersisman akoz ki lezot manm board SBC pa'n asiste sa seremoni bomaten e board i dir ki a sa staz zot pa pe fer okenn komanter. Tou manm board in sakenn resevwar en lenvitasyon e zot ti lib pour zot asiste oubyen non, e desizyon pour zot pa asiste i pa en desizyon kolektif sa board, me plito desizyon endividyel. Dan en interview ki in donnen apre sa seremoni, Vis Prezidan Sebastien Pillay i dir ki sa lalwa i vedir ki finalman SBC in ganny donnen avek bann pratikan medya. I dir ki sa i akoz bann dimoun ki'n deza bann pratikan medya ki pou lo sa komite ki pou swazir bann manm board, e sa pou fer ki Sesel a aprezan annan en SBC ki reprezantatif bann pratikan medya. Tou dimoun in koz lo la. Zot in koz lo lendepandans lo isi laba. Me selman personn pa koz lo lefe ki tou sa lendepandans zot ti pe rode, zanmen zot in deza fer enshrine dan lalwa en clause kler ki dir pour dir ou pa kapab annan lenterferans gouvernman dan travay SBC. Nou'n vini, nou'n mete, e personn pa'n koz lo la. E tou sa ki'n ganny dir lo lendepandans SBC ki mannyer pe ganny afekte, i baze lo mon santi pour dir lo serten dimoun ki zot santi pour dir sa letan in arive kot i bezwen en sanzman kot SBC. Nou bezwen respekte ki bezwen en sanzman kot SBC. Nou bezwen en SBC ki regard son staff pli byen. Nou bezwen en SBC ki regard son lenvestisman going forward pli byen. E se sa ki nou pe rode nou. Nou pa pe fer sa akoz nou zis santi pour dir SBC nou bezwen met li anba kontrol egzekitif. Napa nanryen pour fer kontrol egzekitif. Me selman ler ou annan en endowment legzekitif ki ed ou ganny lenvestisman, ki ed ou ganny finansman, ki ed ou anmenn en progre dan travay ki SBC i fer. Nou napa en media school isi Sesel. Pourtan nou annan plizyer pratikan dan medya. E nou annan pratikan ki kapab teach dan lekol medya. Nou annan pratikan ki kapab donn training dan lekol medya ki afford ki bann practitioners, sa ki pli zenn, a kapab ganny en degre, a kapab ganny en diplonm dan medya. Nou napa. Akoz nou pa pe war loportinite ki sa i reprezante pour nou. Se sa ki nou bezwen gete. Dezyenmman, i osi reprezant loportinite pour bann dimoun ki santi zot kapab vin devan. E la zot fer, zot montre pour dir zot annan sa kapasite pour vin devan. Akoz mwan sa ki nou le war, se ki nou le war en SBC ki vreman fonksyonn dapre son manda, ki regard son bann pratikan, son staff, e rol ki i zwe dan pour nou pei. Nou bezwen war SBC ki proaktiv pour al ede dan devlopman kreativite, dan devlopman nou kiltir, dan devlopman nou lidantite. Nou bezwen war SBC ki ed osi dan prodiksyon lokal. Nou'n ariv a en staz Sesel kot bokou pei dan larezyon, par egzanp Moris, ou war bokou bann prodiksyon lokal ganny fer par Morisyen. Be nou, ki kantite prodiksyon lokal ki ganny fer par bann dimoun prive ki zot kapab ganny akse? So nou bezwen, si ou le, bouz en pti pe sa lespas. E sa letan kot nou fer keksoz dapre sa ki zis serten dimoun i le war, in fini. Alors nou ki nou pou fer, nou pou move forward avek sa bann provizyon ki lalwa i demande. Nou pou met an plas bann striktir ki lalwa i demande. E once son commencement date i vini, sa bann striktir i a konmans fonksyonnen. E la nou ava war sa SBC ki vin, si ou le, reprezantatif of sa ki sa lalwa i demande. Eski ou realize ki pandan tou sa lannen, malgre nou annan SBC ki swadizan endepandan, nou annan dimoun lo SBC, akoz en reprezantasyon pa'n ganny fer, akoz en deba nasyonal pa'n ganny angaze lo akoz nou pa devret ed zournalis ganny sa training, prodwi zournalis? Oubyen nou war tou dimoun ki le focus lo sa ki lentere swa personnel, swa lentere mon pa konnen ki group, pour nou perpetuate. Sa ki nou bezwen apre sa aksepte. Akfer ti bezwen kree tou sa animosite otour en keksoz ki zis annan pour fer avek en pasasyon, en sanzman dan letan, parey tou pei in ganny fer? Mon pou zis dir ou, get akote nou, growth ki Singapore in fer. E kote Singapore in arive. E si ou pa desisiv dan lafason ki ou fer desizyon, zanmen nou pou ariv sa distans, me selman nou annan potansyel pour ariv sa distans. Si nou pa fer li, nou pou regrese konman en pei. E se pour sa rezon ki nou santi dan kad medya, dan kad devlopman, rol ki medya i zwe, i enportan ki nou met an plas sa bann striktir pour kapab fer sa. E sa lalwa i enn bann striktir kle ki nou bezwen pour fer. Kan ki zot anvizaze konmanse sa lalwa? Well, tre byento la Prezidan pou diskite, la i fini form sa premye konsey ki sipoze konmans travay. E from there, i ava annan konsiltasyon. Mon pa ganny konpran sa sitiasyon ki konsiltasyon bezwen ganny fer avek zis serten dimoun. Ou pa kapab dir Prezidan ki pou konsilte. Prezidan i kapab konsilte nenport ki. Akoz ki zis serten ki devret form par sa deba otour en latab? E sa ki mon kontan avek Prezidan Herminie, se ki i pe allow bokou dimoun pour asiz otour bann latab ki zanmen zot ti pou ganny sans. E ki problenm ek sa? Eski alors lespas medya, lespas vizyel nou pei rezerve pour zis akoz ou tel dimoun oubyen akoz ou annan tel background? Non. So, se sa ki pou arive, e ler sa in fini ganny fer, i ava annan bann prosesis ki ganny angaze pour rod bann dimoun, e nou konnen pour dir i pou annan rezistans. E i normal annan rezistans. E la mon ti a kontan donn loportinite bann zenn, e i en langazman ki mon donnen la pandan bidze, pandan travay bidze ki pe vini, e rol ki mon pou zwe konman Minis pour Lenformasyon, pa zis atraver SBC, me atraver bann lezot lenstitisyon lenformasyon ki tonm anba mon responsabilite, pour ed bann zenn prepar bann prodiksyon lokal. Pour nou annan plis prodiksyon lokal, pour nou ede epanouir sa prodiksyon lokal e pour nou sey anmenn en gro prodiksyon enternasyonal pour partisip ek nou bann prodiksyon lokal. Sa i the next challenge pour nou. Be ou pa kapab fer bann keksoz koumsa kan ou ganny toultan, ou ganny en rezon akoz en keksoz pa kapab ganny fer. Prezidan Patrick Herminie in dir ki ver lafen Septanm, larestan seksyon ki ankor kot SBC Hermitage pou'n fini bouz kot SBC House Union Vale. Prezidan Herminie ti pe koz apre ki i ti'n vizit fasilite SBC Hermitage ki preski vid, i ti akonpannyen par Minis responsab pour sekirite entern. Prezidan Herminie ti azoute ki enn fwa ki tou seksyon in sorti, trwa antite sekirite entern pou baze dan sa batiman. E i ti osi profit lokazyon pour enterakte avek zournalis ki ankor baze Hermitage. Premyerman, parey ou konnen, nou ekspekte ki par lafen Septanm, SBC pou'n fini sorti la, kot i ete Hermitage, e pou bouz anba SBC House, ki fer ki sa landrwa pou konpletman vid. E in osi ariv en gro leksplozyon CCCL ki'n kraz bokou, fer bokou domaz avek building kot Portrou ti ete. E apre ki mon ti'n vizit Portrou pli boner sa lannen, nou'n pran en desizyon pour nou relocate zot tanporerman ziska nou kapab build en building pour zot. So basically, nou pe imazinen ki nou pou servi sa building, enn pour Portrou, de pour CID, apre lot pour CI, Criminal Intelligence. Konmsi tou le trwa brans pou baze la. Ki ou lopinyon lo striktir, lo petet fason ki i ete? Mon krwar sa batiman i en batiman ki a ganny servi tanporerman. I ava fer sa travay, nou a sey rod larzan pour rod en landrwa apropriye pour lapolis, me evantyelman sa mon krwar i pli bon nou met ater net. Akoz en renovasyon pou kout bokou. Nou ki'n grandi Mont Fleuri, nou konnen ki se en vye building. Se pa pli vye ki mwan. So, i annan en nesesite pour petet ler pour repar li konpletman. En kestyon ki letan sa nouvel pou pase dan medya, dimoun pou demande, bomaten in assent SBC Bill, la prezan i al vizit SBC Hermitage. Eski sa i senbolik? Eski i annan en lyen ant le de? Non, napa okenn lyen, ti'n fini prepare sa vizit, i annan preski 2 semenn. Bomaten mon'n assent nouvo Bill SBC, ki a mon avi pou Bill ki pou donn plis lendepandans SBC. I annan en kantite lafreyer ki pe ganny kree otour sa, me sa dan Sesel i normal, fear mongering. E parey avan eleksyon, zot ti dir mon pou touy dimoun, met anba pon. SBC osi, pe dir dimoun pou ganny pouse, ou'n anba SBC, Msye Bera, CEO SBC, zanmen dan mon lavi mon'n deza call zot pour dir zot fer keksoz. Akoz mon pa krwar ladan. Me selman mon ekspekte ki ler news i ganny donnen, i ganny donnen dan en fason balanse, e ki nou pa war en group dimoun pe sey hijack azanda pour promot zot prop azanda ouswa azanda lezot dimoun. Sa pti peryod tranzisyon, depi ler ou'n assent Bill ziska li menm li pran lefe, letan i gazete, ki pase, ki mannyer i pase, ki mannyer SBC i fonksyonnen la? SBC i kontinyen fonksyonn anba nouvo lalwa ziska ler nou donn en date of commencement. E le moman ki nou donn en date of commencement, then nou pou imedyatman apwent sa trwa dimoun ki pou interview bann dimoun ki enterese vin chairperson. E apre bann lezot manm i a otomatikman baze lo lalwa, bann lezot manm zot ava vin manm board. E mwan mon ava apwent mon senk dimoun. E apre board i a zwenn, zot a advertise pour ki en CEO e deputy CEO i ganny apwente. E bann dimoun ki enterese zot vini, zot fer zot apwentman e board i deside. Petet en pti detay an plis avek interview ki VP ti donnen bomaten, kot i ti'n dir bokou lanfaz lo nouvo progranm, plis byennet pour bann travayer. Ou'n pase, ou'n vwar kot bann zournalis pe travay, ki ou lopinyon? Non, mon krwar i pa conducive, i ase crowded, parey nou dir sa. Petet mon ava menm felisit zot ki zot in fer travay anba bann kondisyon. Parfwa nou kritik SBC, me osi nou kritike san realize anba ki kondisyon zot pe travay. SBC House zot pa annan bann pli bon kondisyon e menm zot kondisyon travay, petet in ler pour nou zwenn e revwar ki mannyer zot kapab vin pli prodiktiv. Ou konnen travay SBC pa zis ki ou en zournalis, me vin avek serten lezot eleman parey entegrite, prensip, lwayote anver Konstitisyon. E letan nou koz lo divergent views dan Konstitisyon, lartik 100, whatever, i vedir divergent views. Ler mwan mon dir sa, lot dimoun oponan ki dir se sa. Nou konnen ki ansyen board ti pe travay pour revwar saler, eski sa i dan zot plan gouvernman? Yeah, definitivman. Definitivman, nou pa pou fer nanryen ki pou afekte zot. Nou ekspekte ki annan en kontinyasyon e nou swete ki ava annan dimoun lo ansyen board ki ava lo sa nouvo board osi pour asir sa kontinyasyon. Ki arive avek board, ansyen board e CEO, ansyen CEO? Non, be le moman ki nou met an aplikasyon lalwa, then zot nepli egziste. E si zot le vin en manm board ouswa zot le vin CEO, then zot apply. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in ganny plis leklersisman lo Unit Loperasyon Spesyal Barbarons. Sa ti pandan son vizit kot sa unit apremidi. Unit Loperasyon Spesyal ki tonm anba Lafors Defans i asir sekirite pei an ka okenn lentervansyon lo later, lanmer e osi nou lespas aeryen. Sa unit ti ganny kree an 2009 pour fer lentervansyon ler pirat ti pe atak bann bato dan lanmer Sesel. Prezidan ti osi vizit landrwa kot bann solda dan sa unit i fer zot lantrennman. Se bann o zofisye dan Lafors Defans ki ti pe akonpanny Prezidan lo sa vizit. Konman Komandan an Sef, Lafors Defans i tonm direkteman anba mon responsabilite. E mon krwar i enportan ki mon familyariz mon lekor avek sa lafors. Mon'n deza fini fer en vizit kot Coast Guard, e la mon'n deside pour vin kot Larmedter, sa zot apel Larmedter, ki osi annan bann Special Operation Unit. E nou'n get en pe bann defayans, nou'n diskite ki mannyer nou pou amelyor li. Par egzanp, en pe problenm se en mankman zonm. Nou gete ki mannyer nou pou recruit plis zonm. Lemonn pe evolye, i annan bann nouvo realite zeopolitik, e Sesel i bezwen met li pare. I osi annan bann sa ki nou apel bann nouvo emerging threats, e nou bezwen annan en lafors ki dan en pozisyon pour defann pei e popilasyon kont nenport ki sa bann menas. Special Operations se bann dimoun ki train dan bann loperasyon spesyal, pli commandos. Okenn loperasyon, tel parey terorism, hijacking, zot in train dan sa domenn pour zot kapab fer bann entervansyon. E parey nou vwar, Sesel, nou en pti pei, e letan nou get bann risk, bann threat lo assessment, nou war ki i annan en nesesite ki nou devlop nou kapasite pour nou annan en lafors spesyal pour fer lentervansyon a okenn moman si i annan en ensidan ki arive isi Sesel. Terorism i en fleo dan lemonn ozordi, kot i kapab arive nenport ki landrwa dan lemonn. Nou en pei touristik, nou annan diferan nasyonalite ki vizit Sesel, Alors parfwa osi i kapab vin avek bann risk. E nou'n vwar in arive dan bann lezot pei. Alors nou bezwen prepar nou. Nou'n annan piratri. Letan piratri ti konmans atak bann bato dan lanmer ziska pros avek Sesel, se sa ki nou ti kree sa lafors spesyal pour fer bann entervansyon. E nou'n fer bann entervansyon, plizyer entervansyon, kot bato Seselwa ti'n ganny pran par bann pirat, nou bann solda dan lafors spesyal ti entervenir pour kapab sov nou bann sitwayen Seselwa ki ti'n ganny pran otaz pe ganny anmennen Somali. Bann defayans ki nou annan, mon krwar i partou Sesel i annan. Enn premye se resours imen. Nou bezwen plis resours imen. Dezyenmman se lekipman. Pour ou kapab ekip en lekip dan Special Force Unit, i kout bokou. Sa kalite lekipman ki ou bezwen pour donn proteksyon bann zonm ler zot pe fer bann loperasyon, i kout bokou, i kout ser. E se sa ki nou vwar sa bann defayans prensipal ki nou pe fer fas avek. I annan bann pei zanmi ki pe ed nou, me i annan ki nou pe osi devlop nou menm, nou pe aste nou bann serten lekipman ki nou kapab servi nou menm dan nou bann loperasyon. Apre mon war zot in al vizit eksplozif. Eski sa bann eksplozif pou reste la? Si ou rapel, ler ti annan leksplozyon CCCL, ti bezwen relocate bann eksplozif irzan, e ti relocate isi pour le moman ziska ozordi, an atandan ki en landrwa pli apropriye i ganny vwar pour store eksplozif. Gouvernman Ris in donn Dog Unit kat lisyen pour ede dan lalit kont drog. Sa kat lisyen pou osi ede avek bann lezot loperasyon dan lapolis. Sete Komisyoner Lapolis, Godfroy Hermitte, ki ti ofisyelman aksepte sa bann lisyen avek Anbasader Larisi pour Sesel. Prezidan Herminie ti osi la e in vizit sa unit lisyen Barbarons ki tonm anba Departman Lapolis. Prezidan ti al laba swivan son vizit kot unit loperasyon spesyal. Dogs plays a very important role in crime fighting generally, tracking, explosive, narcotics, and these four dogs, they are for narcotics. We know the situation of drugs in Seychelles, and these dogs, I think, has come at the right time as we are reorganizing the police and working towards the new division in the Seychelles Police all around the country so that we can bring all the services to the public. So indeed, they will help our dog handlers, help the police and help our country in our fight against the scourge of drugs, especially in our young people. The decision and to hand them in to our Seychelles partners was taken in April this year during the historical visit of His Excellency President Patrick Herminie to Russia and his meeting with our President Vladimir Putin. Seychelles is a small island developing nation, and we know about the challenges that such nations are facing. One of them is the drug threat, which is an international issue, of course. And we believe that only by uniting efforts we can beat this evil. And please regard the handover as our contribution to your fight against drugs. And of course, we are ready to help in many more instances. So I hope, and I'm absolutely sure that your side will make the most out of the use of these dogs. So thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Direkter Divizyon AECS 2 pour Mozanbik, Komor, Madagaskar, Moris e Sesel kot Labank Mondyal, Fily Sissoko, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Herminie State House bomaten. Msye Sissoko i nouvo direkter sa divizyon e in vin entrodwir son lekor e son delegasyon avek Prezidan. I dir ki in profit sa lokazyon pour remersye Sesel pour son partenarya avek Labank Mondyal. We discussed the partnership, we took stock of Seychelles' remarkable economic development journey, but also his vision for the future and how the World Bank Group can help achieve that vision. His main message was jobs, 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 economic opportunities for the Seychellois, and that should be based on higher productivity, on building an economy that is more resilient, an economy that is more competitive, an economy that is also more innovative. I think Seychelles has shown the last three decades that it can lead the way in Africa by building quality institutions, growing exceptionally, having the highest human capital index in the continent. So now it's about the future, right? How can Seychelles reinvent itself to be the leading country in Africa in the next 20, 25 years? And His Excellency has a clear vision on all these areas. And we're working at the World Bank to really support that vision through knowledge. We've just completed a growth and jobs report, and I'm hoping to come back in September for the dissemination of that report, which will give some directions on the reforms and investment that are needed to achieve these objectives. But one key message that I was giving to His Excellency, based on my experience in East Asia, is really execution is key. Execution is actually the policy, right? It's good to have a clear articulation of the what, but the how is extremely important. And this is where we can bring in also the experience from Singapore to inspire the Seychellois on how to build an economy that is resilient and that every Seychellois benefits from. Vis Prezidan Sebastien Pillay in donn detay lo plan gouvernman konsernan tarif elektrisite dan pei. Dan dernyen rankont Konsey Minis yer, desizyon in pran pour ki napa logmantasyon dan tarif pour premye 400 kilowat par er e pour bann lakour domestik. Me pou annan logmantasyon dan tarif si konsonmasyon i dosot sa. Toultan i annan en razisteman tarif ki bezwen ganny fer. E dernyen razisteman tarif i ti konsern sa 16 sou pa ti ganny pase. So sa in reste deryer. Gouvernman pa ti pran desizyon akoz nou ti pe regard sitiasyon sa kriz. Me ler nou pe regard forward, i pou bezwen annan en rebalansman tarif. Me ki gouvernman in fer, in fer PUC fer en travay. E sa travay in anmenn nou pour regard, par egzanp, bann konsonmasyon domestik, savedir en lakour. E primordyalman nou'n regard en lakour, nou'n regard son konsonmasyon, e dir, be ok. Sa ki nou pa oule, se ki nou pa oule bann lakour i soufer, i ganny afekte. Me at the same time, ou bezwen manage ou elektrisite. Ou bezwen manage ou usage elektrisite, ki mannyer ou servi, si ou pa bezwen kit lalimyer on en landrwa, ou pa kite, si ou pa bezwen kit ou aircon, ou pa kite. E gouvernman in pran linisyativ, par egzanp, pour travay fini 2 er edmi. Zisteman pour sa, e in annan en savings konsiderab ki gouvernman in fer lo son bil elektrik. In annan en savings konsiderab. Sert, in annan konsern otour efficiency delivery, e sa nou pe esey adrese ofiramezir ki nou pe regard bann diferan sekter gouvernman ki sipoze donn en delivery, fer sir ki en prosedir i marse. E la mon angaz tou bann managers, supervisors, PSs, pour fer sir ki zot, zot pe regarde, zot pe monitor kwa ki pe pase. Ler ou regard sa propozisyon ki'n ganny fer la, e si nou ti pou pran li baze lo ki mannyer sitiasyon i ete, without rod en fason pli soup pour deal avek, dimoun ti pou war en logmantasyon ki bokou pli konsiderab an se ki konsern rebalansman. Me ler nou pou regard sa ki pe arive la, e sa logmantasyon ti pou kapab 1 roupi an plis. 1 roupi an plis i kout en kantite, akoz ler ou regard lo ou bil, e ou azout 1 roupi an plis, pa 1 roupi an plis lo sa bil, me ler ou regard ou konsonpsyon, e ou azout 1 roupi dan sa konsonpsyon lo unit, i en kantite. E ti kapab ariv 1 roupi 5, 1 roupi 10. Ki nou'n regarde, nou dir, be ok, akoz nou pa regard lo en cut-off lo lakantite unit ki ou servi? Ki nou'n dir, pour napa en tariff increase lo ou premye 400 kilowatt er. Savedir si ou servi ou 400 kilowatt er, ou pa pe ganny en tariff increase. Si ou reste within ou 400 kilowatt er, si ou bil i 500 roupi, ou pa pou ganny en tariff increase. Me ler ou desot 500 kilowatt er, 400 kilowatt er, ou konmans mont pli o, la ou pou konmans war en tariff increase. E sa tariff increase, nou'n etabli en modalite ki pou between, i kapab between 25 a 29 sou. E pou riske tonm lo sa range. Nou konpran? So, vwala ki pou arive, me sa i pou still pran lefe ler gouvernman i met an plas bann striktir pour ki nou kler lo kan i pou pran laplikasyon. Vis Prezidan Pillay in osi adres laprouvasyon Konsey Minis lo en kad administrativ pour gouvernman ki enkli tou son antite travay lo bann rekomandasyon dan rapor final ki sa komisyon lanket dan proze lotel lo Zil Assomption in fer. Bann minister e antite respektif pou bezwen adres bann pwen ki'n monte dan sa rapor e propoz bann prosen pa. Sa Commission of Inquiry Act i enn bann bann zouti ki en Legzekitiv i annan pour li rod lenformasyon. E i en keksoz ki en Prezidan i devret servi. E ler i servi li, i bezwen ouver son lespas pour fer li piblik. Pour fer tou dimoun konnen kwa ki pe pase. Pour ki napa okenn lopinyon kontrer. Konpran? Pour sey ferm li avek piblik, pour zis kree dout. Eski sa ki sa boug pe dir pe vre, akoz ou pe kasyet sa enn? Akoz, kontrerman avek bokou popilasyon, popilasyon Seselwa i en popilasyon pa zis entelizan, me en popilasyon ki kirye. I kontan founen, i kontan konnen ki pe pase. E ou pa kapab deny bann keksoz ki innate dan nou kiltir. E nou konteks i fer ki souvandfwa plito ou dir en keksoz an piblik ki ou dir li an kasyet. So, vwala rezon akoz sa bann commission ganny set up. E zot rol prezan, zot bann rekomandasyon, i bezwen ganny entegre dan bann fonksyon gouvernman pour vwar ki mannyer bann fonksyon bann gouvernman an relasyon ek bann rekomandasyon, ki bann repons zot bezwen donnen. E ankor enn fwa, sa i montre latransparans. Akoz la nou pe vwar bout sa bann rekomandasyon pe al ver sa bann minister, e zot ava, e bann minister, bann departman, e zot ava aprezan regarde ki mannyer zot pou respond avek sa bann diferan rekomandasyon. Ki bann keksoz ki zot pou dir, ki bann keksoz ki zot bezwen fer. And this is in line avek transparans e demokrasi. It's in line avek ensuring, sort of enshrining the public's right to know an relasyon avek nou konstitisyon. So, vwala rezon akoz i annan sa desizyon kabinet, e en desizyon ki kler, ki open, ki transparan, e ki permet nou tou konnen kwa ki pou arive, ki pou pase going forward. Nou bezwen regard lenpak ki sa i annan, pa zis lo sa zil ozordi ki mannyer i stand, me osi lo trazektwar devlopman pei going forward. Ler nou'n fini prepar sa bann rekomandasyon e nou dan en pozisyon pour kapab donn en lopinyon lo la, as to where we going, la nou ava regarde, akoz sa i annan en kantite rekomandasyon, i annan en kantite lenformasyon ki'n sorti atraver sa bann deba. E la nou pe involve en kantite keksoz. E ler nou ti raise konsern otour sa dan lepase, bann konsern i pa'n ganny pran, me la nou dan gouvernman nou bezwen adres sa bann konsern, e adres li dan en fason konkret, dan en fason desisiv osi as well. Me sa ki enportan, se ki a sa moman la, nou pe retourn kot sa bann minister pour regard sa bann rekomandasyon, ki mannyer i enpakte zot minister, ki bann sanzman ki zot pou bezwen fer baze lo bann rekomandasyon, ki bann lenformasyon adisyonnel zot pou bezwen provide baze lo sa bann rekomandasyon. Tousala i anliny avek rol e rezondet annan sa rapor ganny prezante devan piblik. Pour premye fwa, en komite in formen pour drafte en nouvo polisi pour lazenes dan pei ki pou pli byen reflekte bann bezwen lazenes. Sa komite konpri nef zenn profesyonnel sorti dan diferan domenn. Se dan en pti seremoni yer ki sa bann zenn ti resevwar zot let apwentman ki konfirm zot konman en manm sa komite. Oparavan, se Departman Lazenes ki ti responsab pour devlop bann polisi pour lazenes, me aprezan i annan en nouvo komite ki'n etabli pour drafte en nouvo polisi nasyonal pour lazenes. Sa komite i konpri nef manm ki reprezant diferan kous popilasyon, e sa polisi ki zot pou devlope i enn ki pou reflekte bann bezwen lazenes atraver pei. Pa tou le nef zenn ki form parti sa komite ki ti prezan kot seremoni pour resevwar zot let apwentman avek Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Mark Arissol. Nou anvi ki sa polisi li menm i sorti kot bann zenn, pour bann zenn e par bann zenn. E nou anvi ki zenn i vin sant sa polisi. 3 an pase, 2 an pase, bann lenformasyon lo lazenes in sanze. Bann bezwen in kapab sanze. So, se sa ki nou'n deside pour nou refer sa komite, e parey mon pe dir ou, met zenn o sant sa komite, ki nou kapab ganny lenformasyon ki pli azour e ki kapab vreman meet bezwen nou bann lazenes ozordi. You will see that each of us have a particular area of strength. Some were representing the Youth Empowerment Council, the private sector, public sector, NGOs. So it's a conglomeration of various youth from different sectors. We know that it's not representation of all the youth. However, it is our aspiration to reach the youth in all of our individual capacity, but also on the committee. So the committee gives us a platform to be able to reach the youth, but also to bridge the gap between MDAs and the youth as well, because we need to know what is currently available, where are the gaps, and how do we fill the gap through the policy. Me ki egzakteman sa polisi pou enkli? Ler nou koz bann bezwen, i kapab lo nivo lasante, i diferan sekter. I sanmenm sa ki i cross-cutting, akoz nou travay avek bann diferan MDAs, bann diferan seksyon, bann diferan minister, pour nou ki annan pour fer avek lazenes. Pour regarde la ozordi, par egzanp, mon donn legzanp lanplwa, employment rate. Nou bezwen adrese, fer sir ki zenn, mazorite zenn i dan lanplwa, drog, school engagement. Ou pou vwar i cross-cutting. Me selman nou bezwen travay pour nou kapab fer sir ki sak sa bann issues ki diferan antite ki annan pour fer avek lazenes pe fer fas avek bann challenge, nou kapab fer bann polisi ki ed nou, akoz bann polisi apre la, i ganny cascade into, translate into programs. E sa bann progranm ki vreman adres bezwen zenn. Sa komite pe ankouraz tou bann zenn Seselwa pour kontribye anver devlopman sa polisi. E Msye Arissol i dir sa polisi i ekspekte pare dan 6 mwan e i pou dire pour 5 an. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.